Vay canına. Parlaklığı beni büyüledi. Ona Tamam. oyunda görülmemiş mistik bir hava katıyor. Destansı görünmüyor mu? Ama bana göre en çarpıcı olan saçları ve o kulaklar. Benzerlikler çok açık. Bunlar el kulakları, uzun, sivri ve zarif. Bu yeni karakterin adı Nova ve bana inanın birçok kişinin favorisi olacak. Ayrıca taktığı pelerine bakın. Efsanevi bir kötü karakter filminden fırlamış gibi. Duruşu ve tasarımıyla her haritada saygı uyandırıyor. Ama bu sadece Bak. planın görünen kısmı. Ne Bu olmuş videoda şimdi? bilinen her şeyi Yeni açıklayacağım. kostümler gelmiş. Suçluların Sonra %100 gerçek olması, Ay, doğrudan bir de başka bir şey yok. sunucusunda paylaşıldı. Eğer gördüyseniz ve hiçbir şey anlamadıysanız endişelenmeyin. Dost İsmek Süreç burada gelecek olan her detayın, her pikselin ve her sırrın özetini sizin için yapacak. Ama en önemli detaylara girmeden önce bir anlaşma yapalım. Eğer bu güncelleme için benim kadar heyecanlıysanız o beğeni butonunu patlatın ve hemen abone olun. Şimdi şu diğer kozmetiğe bakın bir domuz. Bana başka bir çok ünlü video oyunundan çok net bir referans hatırlattı. Zekiler için bir meydan okumak bir domuzun başka bir oyundaki hangi düşmana benzediğini fark ettiniz mi? Şimdi hemen yorumlara adını yazmanızı istiyorum. Aa işte.